မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားပေါင်းပင်ရတဲ့အသွေးသွေးကကင်းဝေးပြီးကိုယ်စိတ်နှဘာလုံးချုံအေးချမ်းကြပါစေလို့ PVTV အဖွဲ့သားတွေကဆုတောင်းမေတ္တာပို့သလာရပါတယ်အခုချိန်ကစပြီး PVTV သတင်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးပါရမယ်ကျမရီမဒီနေ့ဇန်နဝါရီလ5ရက်ကြာသပတေးနေ့အတွက်တင်ဆက်ပေးမယ့်သတင်းကောင်းစင်တွေကတော့ ပြည်အောင်စုလွတ်တော်ကိုစားပြုကောင်တီCRPHနဲ့သခိုင်းနိုင်ရဲ့CDMer များတွဲဆုံဆွေးနွေးတဲ့ဆိုတဲ့သတင်းပြည်ထောင်စုရဲ့လူအမှုကြီးကြပ်ရေးဝန်ကြီးဌာနနဲ့ခရိုင်ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့များတွဲဆုံဆွေးနွေးတဲ့သတင်းမြန်မာနိုင်ငံအလဲပိုင်းဒေသအတွက်မမများနဲ့ပွဲကမစထုတ်တာ ပွဲကိုနီလာပေါင်းစုံ၃ပြီးစန့်ကျင်တိုက်ဖြတ်မယ်လို့အထွေထွေတပိတ်ပေါင်းဆက်ညှိနှိုင်းရေးအင်အားစုကြီးညာလိုက်တဲ့သတင်းနဲ့ဒီနေ့အတွက်မြန်မာနိုင်ငံတဝန်ကလူမျိုးပေါင်းစုံဘာသာပေါင်းစုံပါဝင်တဲ့ဆရာနာရှင်တော်လှန်ရေးစနပြလူထုတပိတ်သတင်းတွေပဲဖြစ်ပါတယ် ပထမဆုံးတင်ဆက်မှာကပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်ကုစားပြုကော်မတီCRPHနဲ့သခိုင်းနိုင်ရဲ့CDMer များတွဲဆုံဆွေးနွေးတယ်ဆိုတဲ့သတင်းမှာပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်ကုစားပြုကော်မတီCRPHရဲ့ပြည်သူ့ရေးရာကော်မတီနဲ့သခိုင်းနိုင်ရဲ့အတွင်းကCDMer များတွဲဆုံဆွေးနွေးပွဲကိုဇန်နဝါရီ3ရက်မွန်းလွယ်7နာရီခွဲမှာဗီဒီယိုကွန်ဖရင့်ကတဆင့်ပြုလုပ်ခဲ့ကြပါတယ် တွဲဆောင်ပွဲမှာပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်ကုစားပြုကော်မတီအတွင်းရေးမှုတော်ဖြူဖြူသိန်းက CRPH အနေနဲ့စတင်ဖွဲ့စည်းခြင်းကလေးက CDM စည်းရုံးများပြုစုခဲ့ပြီးထောက်ပံ့မှုများပြုလုပ်ခဲ့တယ် CDM အင်အားစုများကဆရာနာရှင်စနစ်ပြုတ်ကြတဲ့အထိသွားရန်ခွန်အားတရက်ဖြစ်ပြီးကုန်ပြုမှတ်တမ်းများပေးရန်လဲအဆင်သင့်ဖြစ်ပြီး CRPH နဲ့ NUG တို့ပူးပေါင်းလှုပ်ဆောင်ရန်ရှိတယ် CDM များ Generation Z များနဲ့အတူကိုယ်စားလှယ်များအနေနဲ့လဲတော်လှန်ရေးပြီးဆုံးတဲ့အထိသွားရန်တနင်္ဂနွေချထားပြီးဖြစ်တဲ့ယနေ့အချိန်ထိဆက်အာနာရှင်စနစ်တိုက်ဖြတ်ရေးမှာပါဝင်ခဲ့ကြတဲ့ CDM သူရဲ့ကောင်းများအားကျေးဇူးတင်ရှိတယ်လို့ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။အဲ့ဒီနောက်အမျိုးသားညွေရေးအစိုးရပညာရေးဝန်ကြီးဌာနနဲ့ဂျမ်းမာရေးဝန်ကြီးဌာနပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးဒေါက်တာဇော်ဝေဆိုက ဒေါ်လာရေးတအူးစီတီအမ်အမများကရှေ့တန်းမှာပါဝင်နေပြီးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။သခိုင်းကထိန်းချုပ်နေမြေဖြစ်လာချိန်မှာရန်ရံများပြန်လည်လဲပတ်နေကြပြီဖြစ်တဲ့ဒေါ်လာရေးအတွက်မြေပြင်စီးလုံးညီညွတ်ရေးကအရေးကြီးတယ်။မြေပြင်မှာဒေသအလိုက်အနာဂတ်အတွက်မြေတီပုံစံဖော်ဆောင်မှာကိုစီမံခန့်ခွဲဆုံးဖြတ်ကြရင်းနဲ့အဲ့ဒီလိုဆုံးဖြတ်ရမှာလူသားဆန်ဆန်ဥပဒေနဲ့အညီစုပေါင်းကောင်းဆောင်မှုထက်အထ
khan la ja bi ba paung song ma to tet mu mya shi la de yakhu ne ka asong phyat pe me nit ta nit phit lo cha ya kan na ma tai pwe win ja bo ne tai pwe win ya ma nga so de mamana ma tha be a chin chin ja ma na le mu ne ti sao cha yan phit de po bi aung myin le po bi a yong sai saung ya cha ya ma phit de lo pyo cha ge ba de ဒါပြင်ပြည်သူ့ရဲရကော်မတီဥက္ကဋ္ဌဒေါက်တာခင်းစိုးစိုးကြီးကသခိုင်းနာရဲ့တိုင်းလုံးကျွလှုပ်ဆောင်နေတဲ့တော်လိုင်းရေးကျိုးပန်းမှုများကိုအာယူနားထောင်လျက်ရှိပြီးတော်လိုင်းရေးဆံပြူရတဲ့တိုင်းတိုင်းဖြစ်ကြောင်းဒိုင်းဒေသကြီးနဲ့ပြည်နယ်အသီးသီးရဲ့ရဲရဲနဲ့လှုပ်ဆောင်မှုများကြောင့်2022ခုနှစ်နဲ့မတူအလားအလာကောင်းများရှိပြီးနှစ်ကူးသတင်းစကားများအရ2023ခုနှစ်ကအောင်ပွဲကိုဦးတည်လျက်ရှိကြောင်းယနေ့တွေ့ဆုံမှုက CDMer မူဝါဒရေးဆွဲနေမှုအခြေအနေများနဲ့ CRPH နဲ့ NUG တို့မှ CDMer များအတွက်လှုပ်ဆောင်နေတာများကိုပွင့်လင်းရင်းနှီးစွာတင်ပြဆွေးနွေးလိုတာကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့ပြောကြားခဲ့ပါတယ်ဆလပင်ပြည်သူ့ရဲရကော်မတီအတွင်းရေးမှူးဒေါ်အီးအီးပြုံးကကော်မတီရဲ့လုပ်ငန်းဆောင်ရွက်ချက်များကိုတက်ရောက်လာသူများအားရှင်းလင်းပြောကြားခဲ့ရာ CDMer များက၎င်းတို့ကြုံတွေ့နေရတဲ့မြေပြင်မှအခက်အခဲများနဲ့သိရှိလိုတာများအတွက်အပြန်အလှန်မေးမြန်းဆွေးနွေးမှုတွေပြုလုပ်ခဲ့ကြပါတယ်။တွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲသို့ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်ကိုစားပြုကော်မတီအတွင်းရေးမှူးဒေါ်ဖြူဖြူသိန်းပြည်ညာရေးဝန်ကြီးဌာနနဲ့ဂျမားရေးဝန်ကြီးဌာနပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးဒေါက်တာဇော်ဝေစိုးပြည်သူ့ရဲရကော်မတီဥက္ကဋ္ဌဒေါက်တာခင်းစိုးစိုးကြီးနဲ့အဖွဲ့ဝင်များသခိုင်းတိုင်းဒေသကြီးမှ CDM အရေးဦးဆောင်သူများနဲ့ CDM များတက်ရောက်ခဲ့ကြတယ်လို့ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်ကုစားပြုကော်မတီကသတင်းထုတ်ပြန်ပါတယ်ဆ
Salatan Samaga, Pirene, Luamuji, Winji, Tanane, Kaya Pitu Otawi, a poemia, Dreso, Sunre, Trema. A Mildan, you yet so ya, Pirene, Luamuji, Winji, Tanane, Kaya Pitu Otawi, a poemia, Dreso, Sunre, Mu, Siwe, Demnes of Natang, Nasan Negos, and Awari lay at Manasena, my Pilo Kejabari. Siwema, Pirene, Luamuji, Winji, Tana. Pido Otawi, Usi Tana, Nunjai Muchoga, Longan, Sawia Temia, Apollo, Adarigo, Swearing in Nine Pio Jagare. Celebi, Kayan Pido Otawi, Apuemiaga, Nepian Zone Treniare, Kesa Yetune, Loa Chemia, Kekemiago, Pio Jaga, Apianan Swearing Gajavare. Asiwedo, Pirene, Luamujita, Winji Tana, Pido Otawi, Usi Tana, Ma, Dawin Shidumia. Kayan Pitu Otawi, a poema, Dawin Shidumia, Daya Kejarelo, Pirene Luamujita, Winji Tanaga, Trin, Topian Jama, Popia Tavare. A good in Samagaro, Yamananga Levi, Theta, Mamamiane, Puega, Mestota, Project Pulo Mesore, Trima. We love Myanmar family ga u saung pyu lou me Myanmar nainga a le bai te da a twa mama mya ne pwe ga me stouta project ko 2023 khu ne January 5 ya ne ma sa tin me lo WLMF ye tawin shi tu ma tarin media mya ne twe song sin pyo ba de yakhen ga mama mya ne pwe ga me patthama project ma kya pi ne kyin ni te da a twa kunyi pe nai ga de lo dutiya project ma ro sakai nai te da ji a twun ga khayain khuna khu ko kunyi nai ga chang ti ya pi mama mya ne pwe ga me ta tiya project ma ro chin pi ne ne ma kwe dai a twa kunyi pe nai ga de lo ti ya ba de jamaro website ma cha tha de link nwe ga ta sin yong ji sait cha so pa win lo ya ba de Certificate တွေ ဆို ရင် scan barcode တွေ ਨੇ အစစ် မြင့် မြင့် ပြု လုပ် ပေး ထား ပါ တယ် ဝေ လူ မဲ့ ဆို ရင် website ထဲ က link မှာ ပါ တယ် ကို ရွေး ချယ် တဲ့ နိုင်ငံ တစ်ခု ကို နှိမ့် လိုက် မယ် ဆို ရင် အဲ့ဒီ နိုင်ငံ ရဲ့ သက် ဆိုင် ရာ fundraiser က messenger box ထံ တိုက် ရိုက် ရောက်ရှိ သွား မှာ ဖြစ် တဲ့ အတွက် ယုံကြည် စိတ် ချ စွာ လှူ ဒါန် နိုင် ပါ မယ် လို့ WLMF တာဝန် ရှိ သူ မှာ ပြန် လည် ဖြေ ချ ခဲ့ ပါ တယ် Yaku Mama Miane, Puega, Mestota, Project Guru, Natana Satonkune, February Lang, Ayane, T, a chain, Tala, Thumat Tabi, Yashire, Ludang Wimiago, Yakim Project Mia Adai, and Yuji, Gagway, Wenji, Tana, M.O. Digo, Lueb Yang, Pia Tuamelu, Tiavari. M.O. Dimatasim, Yamananga, Alebain, Theda, Atuinshi, Seusi Chotu, Mata Saya, Sitheda, Puentare, Niariga, Sitheda, Mumiaga, Tasin, Luate, Niarigo, M.O. Digada, Siman, Pia, Tuama, Pietelule, WLMF, Apueta, Winshiduma, Piovare. Selecting Sapimaga, Natana Senekuni, Etun, Quelun Gere, Kabat, Taitan, Pogumia, Sayema. Upyozea togo popia tare trema. America chesai nangan tegane, nangan jai muara rigo lila nire. Council on Foreign Relations apwega topia net, natauna senekuni etuen. Te song kwelun gejare kaba tetan pokore, sayema. Upyozea togo tetun popia tabare. Natauna senekuni etuen kwelun gere, tetan poko sayao ye, sayenema. Upyozea toga. Japan wiji to shinzo abe. Pitaybuyemaji Elizabeth. Deo Tamara Hao Janzimin Sare Nangan Gansang Rune Atu Popia Kanyara Le Piepare Upyo Zaya Togo Nangan Yetama Hiho Asuro Luto Kuzale Democracy Ye Tetua Lo Shadu Pien Popia Tara Piepi Natang Nasanakune Ma Kwelun Gere Taitan Pogo Seyao Ye Naba Chao Niyama Popia Tawari Selecting Sapimaga, a Java Sekansi, Rika Puego, Nilan Ponson, Tombi Sensen, Type Melo, a trade with the big bounce and Ninae in Asu Jenya like the Trima. Yes, a Tanzo de Epian, Gautis, Sinlet, and Yan Shire, a Java Se Osuga, Jim Babu, Josa Nere, Deamo, a Yampia, Rika Puema, a de Atama Pine, Sekai Nari, Shila Nina Jow, Pidulutuanine, Dolan in Asu Rene, Pupambi, Nilan Ponson, Tom Sensen, Type Jabo, a trade with the big bounce and Ninae in Asu, GSCBiga, January, Lee and Niga, Jenya like Barry. A jump as a dagger, Anna Matea, ya you be Nangango, O Choya, a ten atama satin, Josare, Natalness at the Kune, February, La Tayanerega,
Selsu Aluja, Jinswe Tare, Natasha Puesibo, Chekan Ubriha, Jesse Twagabi, Chippi, a Jabasakazi, Tea, Wemu Mashijau, Piranzo Luto, Kosap, you come to CRPH, Jenya Jago, Pidu Tea Long, Tekane, Taukan Gerajau, Selsu Chimbabu, Josani, Teamo, which wake up Pueha, Tea, Wemma Hopulo, Jenya Bari. အကြပ်ဆက်အုပ်စုဟာမြန်မာနိုင်ငံကိုနိုင်ငံရေးနည်းလမ်းနဲ့အပြည့်ရှာပေးပြီးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်စေလိုတဲ့စိတ်သက်ဆိုးဆင်းမြမရှိတာကိုအခုအကြပ်ဆက်ကောင်စီကကျူးလွန်နေတဲ့လူမျိုးတုံးတပ်ဖြတ်မှုတွေဆေးရသဝတ်မှုတွေရွာလုံးကျမီရှုံမှုတွေရက်ဆက်စွာဖိနှိပ်တပ်ဖြတ်မှုတွေနဲ့နိုင်ငံနဲ့ပြင်ပေါ်နေတဲ့ပြည်တွင်းစစ်မီးတွေကတပ်တွေဖြစ်နေတာကြောင့်တရားမဝင်အကြပ်ဆက်အုပ်
ဒါပြင်အထွေထွေသပိတ်ပေါင်းဆက်ညှိနှိုင်းရေးအင်အားစုကြီးSCBအနေနဲ့ပြည်သူလူထုတရက်လုံးနဲ့တော်လိုင်းရေးအင်အားစုအပေါင်းဆင်နွှဲနေတဲ့တော်လိုင်းရေးကြီးဟာအကြမ်းဖက်ဆဲအုပ်စုကအခုကျင်းပဖို့စူးစမ်းနေတယ်တရားမဝင်အယောင်ပြရွေးကောက်ပွဲဘလို့ပဲကျင်းပသည်ဖြစ်စေဘလို့ပဲဖြစ်လာလားမဆုံးမနစ်ဆက်ပြီးတိုက်ပွဲဝင်နေအောင်မှာဖြစ်တယ်လို့ကြေညာချက်မှာဖော်ပြထားပါရ အကြပ်ဆဲအုပ်စုကကျင်းပရန်စူးစမ်းနေတဲ့တရားမဝင်အယောင်ပြရွေးကောက်ပွဲမှာအလို့တူအလို့ပါအခွင့်အရေးရမယ်အထင်နဲ့နိုင်ငံရေးနေရာတွေကိုအချောင်ရလို့စိန်နဲ့အကြက်ကင်စိတ်ခိုင်းနေဆိုပြီးအကြောင်းပြချက်နဲ့ဖြစ်စေအကြပ်ဆဲအုပ်စုနဲ့ပူးပေါင်းလက်တွဲမဲ့နိုင်ငံရေးအစုအဖွဲ့တွေတိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းတွေဘာတီတွေဟာနောက်တစ်ချိန်မှာပြည်သူပေးတဲ့နိုင်ငံရေးပြစ်ဒဏ်
Nai Dida Atidiga, Tabe Easu Asu Apwepong, Lesa Tapwe Shibi, a Tampa Seosugo, San Jinjao, Nilam, Yosone, the name of yet the bait type webong, don't tell your senwe kebi chipari. အခုနောက်ဆုံးအနေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံတဝန်းကလူမျိုးပေါင်းစုံဘာသာပေါင်းစုံပါဝင်တဲ့ဆရာနာရှင်အမြင့်ပြတ်ချေမုံရဲ့လူထုဆန္ဒပြပွဲသတင်းတွေကိုစုစည်းတင်ဆက်ပေးပါမယ်။မုံရွာမြို့မှာမုံရွာတပိတ်အင်အားစုကမုံရွာမြို့ကိုလုံးဝအုပ်ချုပ်ခွင့်မရစေရဆိုတဲ့ကြွေးကြော်မှုတွေနဲ့အာရုံဥမီတုတ်တပိတ်ကိုဒီနေ့မနေ့မုံရွာမြို့တနေ့အောင်မှာပြုလုပ်ခဲ့ကြပါတယ်။ဆန္ဒပြတော်လှန်ပြည်သူတွေ
Lowa, Ochoko Mayazia, Sure, Sada Rego, Kainsampi, a double set at Jar Show Ye, Hitri, Purine, Sanapia, Losha, Mugo, Pulo Ketabari. Jimabi Mune, Miao Chan, Sianashin Sandy, the Bay Asuga, Tinema, a double set at Jar Show Ye, Epse, Io, the Bago, Pulo Ketabari. Sanapia, Dolan Pidurega, Lola Chenri, Shindambo, Anashim, Matamia, Dolan, so Sure, Sada Rego, Kainsampi, a double set at Jar Show Ye, Hitri, Murine, Tita Sanapia, Lele Gejaraba. Jimabe Salinji, you are bounce on the Bega, Chowya, Chowsanga, Jemia Opie, a double set at Jar Show Ye, Sanapia, the Bago, Dinima, Pulo Kebari. Sanapia, Dolan Pidurega. Tayamu is wake up, Puepe, Pesset Dago, Trap out Mapaje, Sure Sada Rego, Kainsanga, a Japasiana, she emitted Chemo, ye Tita Sanapia Gejabari. Salenji Mune, Amante Luture, Usaune, Amante the Basset Janga, a Japasetta Jar showing Yanagin the Bago, Dinin Yanima, Pulo Kejabari. Sanapia, Dolan Pidurega, Lola Genre Shindambo, Anashim, Mantamia, Dolan, so Sure Sada Rego, Kainsambi, a double set at Jar Show Ye, Hitri Murine, Tita Sanapia Gejabare. Sagaina, Leperan of Dida Camp Pidurega, a double set at Jar Show Ye, Sanapia, Tabago, Dinema, Pulo Kejabare. Sanapia, Dolan Pidurega, Lola Genre Shindambo, Anashim, Mantamia, Dolan, so Sure Sada Rego, Kainsanga, Tita Sanapia Gejabare. Mandalay Dai, Piji Tukun Tabay E Aasu Rega, A Jabba Siyana Shin Sanji, Sanapya Tabay Go Dine Ma Pulo Khe Jabari. Sanapya Dolan Pidu Rega, A Thamma Tek Alam Malay, Pikun Tabay Asa Shire Sada Rego Kain Saungpi, A Jabba Siyana Shin Jha Shouye Hitchwe Murine Chita Sanapya Lau Shaghe Jabari. Jimabi Mune Shwe Okan Tabay Sit Jaunga Dine Ma, A Jabba Sita Jha Shouye Nyane Siza Tabay Apchene Chita Sanapya Pwe Go Pulo Khe Jabari.
Sanapia Dolan Pizuriga, Atamago, Amipia, Dolan Lamaboga, Shwe Ogan, Sore Sada Apje, Lola Tenue Shinambo, Anashim, Madamia, Dulan, so Sore Sada Rigo, Kain Sampi, Atamaseta Jash, Showy, Hitri Murine, Tita Sanapia, Lelege Jaraba, Tidakan Dolan Pizuriha, Nemi Majin, the Muri Jarigani, Atamaseta Jash, Showy, Sanapia, Tabago, Nisim, Pulo Nijabari. Tagaro, Zanawarila, Nayani, Train Rene, Lutu Sanapia, Poetrain, we go Susi, Tin Sapigera, Bay, Tipare, Jesu Temare.